Það ætlum að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næst ætlum við að fjalla verkefni sem að kallast Virkjum landann og við fengið til okkar fulltrúa þessa verkefnis og hún kemur nú bara frá Kína. Jú. Það bara þannig. Já. Akureyringur sem búsett í Hong Kong fær flugu í höfuð að fara á stað með eitthvað verkefni sem þú ákast að kalla Virkjum landann. Byrjum bara á byrjunni. Hvernig fékkstu þessa hugmynd? Þetta nú svona eina hugmyndunum sem fæðast í bílnum á leiðin í vinnuna þar sem ég og Hulda mákonu mín, við stýrum fyrirtæki saman í Hong Kong og hefum gert í svolítinn tíma og við erum gjarnan svona að röfla pólitíkina heima og hvað sé í gangi og allt þetta. Þannig að okkur datt í hug að hjálpa fólki að nýta sér samfélagsmiðlana til þess að draga fram ónýtt atvinnutækifæri og sköpun. Að við höfum verið að þrönga okkur til að læra að nota alla þessa miðla, Pinterest, Instagram, Twitter, gera okkar eigin vefsíður sjálfar, nota Facebook og auglýsa og færa alla okkar markaðssetningu yfir á neti. Allt í einu bara opnaðist þessi hugmynd, akkur ekki að fara af stað með smá jafningjafræðslu og kenna fólki okkar aldrei að nýta sér þessa miðla. Og það náttúrulega eins og þið kannski talið það skiptir staðsetningin og samfélagsmiðlar hafa breytt svo miklu að þó þú sért með framleiðslu á því, bara prjóna vettlinga á Hauganesi, þá allur heimurinn bara beint fyrir fram að því í tölvunni. Já, þetta svo ótrúlega, þessi bylting fáránleg. En það 1,4 milljarðar notenda á Facebook og Facebook stærsta markaðstæki heimi. Þú getur auglýst í Ástralíu frá Flateyri og það var svo frábært á miðvikudagskvöldi var ég á Ísafirði og þar hitti ég krakka sem að búa á Flateyri og þau framleiða hljóðgervil fyrir rafmagnsgítara svona og þau framleiða það á Flateyri og selja þetta allan heim. Þau selja í 20.000 tali þess að handgerðu hljóðgervla, kannski ekki 20.000 tali en í verulegu magni og þau lifa af þessu, selja fyrst og fremst í gegnum Instagram og Facebook og þeirra stærsta vandamál póstsendingar og kostnaðar við það. Með flutningin. En þetta eitthvað sem við þurfum líka svolítið bara kannski að opna augun fyrir þessum möguleikum að þetta sé bara yfirleitt hægt og það var nú mikið rætt hérna einu sinni störf án staðsetninga og þetta náttúrulega vissulega tengt því að frelsi geta orðið meira með þessum hætti en vandamál kannski stundum að við vitum ekki alveg hvernig við getum notað þessa miðla nákvæmlega. Akkúrat, og þar komum við inn í. Við erum búin að sitja kvöld eftir kvöld á námskeiðum sjálfar og svona þræla okkur í gegnum þetta bara. Frá því að ég gerir fyrstu vefsíðuna sem skólastjóri grunnskóla Önundarfjarðar á Flateyri, maður satt nótt eftir nótt og beðið eftir að eitthvað myndi hlaðast inn. Auðvitað hefur svona týnst í sarpinn, þú veist. En að átt að sjá hvernig samfélagsmiðlar virka sem markaðstæki kannski ekki allir sem kveikja á því. Þú veist, að Pinterest getur verið söluvettvangur og að blogg geti haft áhrif á sölu. Og það þetta sem við ætlum að fara í gegnum. Já. Og hvernig maður býr til svona nýjar inngönguleiðir inn í aðalsölusíðuna sinni sem oftast kannski vefsíða. Þannig að það ekki nóg að opna bara eina vefsíðu? Nei, og láta hana standa. Nei. Maður þarf að hræra í grunn og það það sem við tölum Og þið eru búin að vera á Ísafirði og í Reykjavík og eru núna á Akureyri? Akureyri á mánudagskvöldi og svo ætlum við að vera á Áskuströnd á miðvikudagskvöldi. Og ætlum að bjóða ströndungar fá ókeypis og það svona vegna þess að vorum að vonast til þess að þær mótvægisaðgerðir myndu jafnvel svona skapa tækifæri sem að þýddu annars konar atvinnustarfsemi þá heldur en einhverjar svona olíuhreinsistöðvar eða einhver svona stærri fyrirbæri og við vonast til þess að þetta myndi ýta undir að aðra leiðir myndi hugsanlega opnast. Og það kannski punkturinn eitthvað og þess vegna kannski yfirskriftin Virkjum landann. Já, það svona jafnhliða, ekkert endilega neikvætt, heldur bara, þú veist, hér ertu með skjá og hér ertu með aðgang á öllu þessu fólki. Nýttu það, þú veist, og ræktum hennan hóp sem kannski á okkar aldri, þú veist. Pínu svona þroska eftir á miðlunum vegna þess að við erum innflytjendur á þessum svæðum því að þetta ekki hérna í puttunum á okkur alveg svo eins og börnin hafa þetta.
Svona að lokum, heldur að það gerist þegar þú ferð svona langt að heiman? Já. Þetta næstu því valla hægt að fara mikið lengra en til Hong Kong frá Akureyri. Heldur að maður fái að sjá einhvers konar nýja sýn á það sem er heima og heldur kannski að við vanmetum svolítið hvað við getum. Þurfum kannski líka að einhverju leyti að hafa bara meiri trú á okkur og sjálfstraust í því að koma vörum okkur á framfæri á heimsvísu. Það getur verið, ég veit það ekki. Kannski er fólk pínu feimið og við vorum til dæmis að tala í gær því það sem við gerum í okkar rekstri. Okkar rekstur er bara svolítið erfiður, við þurfum að veiða okkur kuna og það sem við gerum til dæmis er að í Facebook-grúppum einhverju konur að tjá sig vandamál og við erum í ljósmæðraþjónustu og við sendum þau bara skilaboð og segjum, heyrðu, við erum hérna með laust fyrir þig. Við sendum þeim enga skilaboð og við bara veiðum kunan okkar inn. Og við erum að segja frá þessu gær og fólk bara, það myndi aldrei ganga. Og við bara, jú, það er raunverulega gengur. Maður þarf að bara sækja þetta fólk og eiga samskipti við þá. Þetta er bara svona, maður og mann kosningabaráttu og það getur vel verið að í fjöldanum sé maður svona ófeimnari. En við erum bara endilega að hvetja fólk til að láta vaða og bara ná sér í viðskipti. Þverjum allt. Nákvæmlega. Virkjublandan, þið eru á Facebook og það er hægt að kynna sér nánar með staðsetningu og tíma og allt sem að þarf. Bara smella læki. Nákvæmlega, kærar þakkir fyrir komuna. Sömuleiðis. Og hvetjum ykkur bara til þess að kíkja endilega á þetta verkefni og við ætlum að ljúka þættinum í dag á því að sjá nýja stuðningsmannalag Íþróttafélagsins Þórs sem heitir, og já, ég hef aldrei sagt þetta áður, ég er Þórsari.